Parlamentu Nasionál fó votus pezar ba Padre João Filgueiras, nu'udar jestu agradesimentu ba nia dedikasaun no kontribuisaun. Liuhusi diskusaun plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e, deputadu sira aprova votus pezar ba Padre João de Vasconcelos Batista Filgueiras ho votu unanimidade. Deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento afirma, votu pezar ne'e nu'udar jestu agradesimentu ba Padre João Filgueiras, ba nia dedikasaun, kompromisu, paixaun no domin ba povu Timor-Leste. Nia fó matenek ba timoroan barak, no durante okupasaun Indonézia, padre nu'udar kapeliaun ema moras iha ospitál, prizaun, liuliu ba prizioneiru polítiku ne'ebé hetan kastigu, tortura no sofre ba luta libertasaun. Padre João Filgueiras mós konsege sobrevive iha funu dezde tinan 1975. Maske momentu ne'ebá ema barak deside sees an husi Timor, fila ba Portugal, maibé matebian deside mantein permanese ho povu Timor-Leste. Nune'e mós iha tinan 1999, depois de referendu, Padre João Filgueiras moris terus hamutuk ho povu, konsekuénsia husi invazaun durante tinan 24 nia laran. Ne'ebá ema barak deside sees husi Timor, fila ba Portugal, maibé amu deside mantein iha Timor, permanese iha Timor, ho povu Timor-Leste. Além de ne'e, iha 1999, depois de referendu, Padre João Filgueiras kontinua deside atu halai ba dare hamutuk ho povu Timor-Leste ne'ebé moris, sofre nu'udar konsekuénsia husi invazaun durante 24 anos, nia deside atu halai ba dare hodi hela hamutuk ho povu iha fatin ne'ebé maka povu sira buka atu salva an, hamutuk la'ós Padre João mesak, maibé Padre Martins, misionáriu jezuíta portugés ida hotu. I Padre João Filgueiras nu'udar mós antigu profesór iha Externato de São José, ne'ebé centenas de jovens i alunus iha Externato maka uzufrui formasaun, edukasaun, formasaun umana. I amu la'ós, Padre João la'ós ema ne'ebé maka edukadór ou formadór, mentór espirituál de'it, maibé nia mós sempre iha fiar katak Timor-Leste ne'e nu'udar país ida ne'ebé nia povu hetan opresaun oioin, povu oprimidu tebetebes, i Timor-Leste ne'e merese atu sai nasaun ida ne'ebé livre no independente. Nune'e maka durante okupasaun Indonézia, Padre João investe barak nia tempu iha edukasaun, iha siénsia no formasaun umana ba joven sira, i nia sempre fó lia-menon ida katak povu Timor-Leste nia raiz siénsia ne'e sei la forte ou sei la metin bainhira la akompaña mós ho morál, edukasaun morál. Nune'e, durante okupasaun Indonézia, padre nu'udar mós Nune'e mós deputada bankada Fretilin, Lídia Norberta rekoñese Padre João Filgueiras nu'udar defensór ba kauza libertasaun nasionál, ho amu nia funsaun nu'udar kapeliaun, konsege salva ema barak nia vida. Amu João Filgueiras nu'udar mós bibi-atan di'ak ne'ebé serví Timor, maske ninia isin ema portugeza, maibé klamar raan no fuan timorense, nune'e amu nia legadu ne'e husik hela ba timoroan hotu atu banati tuir. Nasionál. Wainhira iha maluk sira ne'ebé maka dezde Externato to'o besik mai, barak mak hetan persegisaun, hanesan kedas ohin dehan. Amu sai hanesan fatin ida ne'ebé maka fatin seguru ba hodi sira bele laran metin ba. La'ós de'it ida-ne'e, maibé inan-faluk sira hotu, hanesan, por ezemplu, embaixadór Amorim Dias nia mamá, ne'ebé maka inan frájil ida momentu ne'ebá, maibé mós apoia amu hodi bele haree situasaun sira-ne'e. Amu, além de ida-ne'e, fó mós bolsa la'ós de'it ba Externato sira, maibé ho tempu ne'ebé mak pasa, fó mós bolsa, fó mós apoiu mós ba selu ema barak ninia estudu, i ida-ne'e importante tebetebes atu ita lembra. Iha momentu istóriku ida fali maka kuandu iha kauza ida 12 de novembru, kuandu iha ne'ebá iha risku ida ke boot tebetebes, iha ne'ebá maka amu mós sai hanesan defensór ida ne'ebé maka seguru tebetebes. Tanba iha ema barak ne'ebé maka tama iha ospitál, barak mós tama iha prizaun. Ho amu nia funsaun hanesan kapelaun, amu salva ema barak, hodi nune'e bele sai hanesan defensór ida di'ak duni ba ita-nia kauza libertasaun nasionál. Tanba ne'e mak hetan kondekorasaun barbarak. Hanesan mós timoroan, hanesan mós kolega sira seluk ne'ebé maka hetan besik-besik mós ho amu. Hakarak hato'o mós agradesimentu ba Companhia de Jesus, ba hetan sarani bibi-atan di'ak ida ne'ebé maka mai serví duni Timor, isin portugés, maibé klamar, raan, fuan timorense. I amu ninia legadu ida-ne'e husik hela ba ita, hein katak ba oin ita bele kontinua nafatin saida mak amu husik hela ba ita mak ne'e. Enkuantu deputadu bankada KHUNTO, António Verdial dehan, Amu João Felgueiras la'ós de'it nu'udar ema fiar-na'in ida, maibé mós nu'udar pilár istória Timor-Leste no reziliénsia nasaun nian. Eu, na qualidade como responsável em representação da nossa bancada parlamentar, para secundar com a mais profunda vénia o voto de pesar pelo falecimento do sacerdote João Vasconcelos Batista Felgueiras, Companhia de Jesus, que nos deixou aos 105 anos de idade. Falar do sacerdote João Felgueiras não é apenas falar de um homem de fé. É falar de um pilar inabalável da nossa história e da nossa resiliência como nação. Chegado a Timor-Leste em 1971, ele escolheu o caminho mais difícil, o de nunca de nos abandonar. Quando as sombras da ocupação da Indonésia tentaram silenciar a nossa identidade, o sacerdote João usou a educação como uma arma de resistência clandestina. Entretantu, Estadu Timor-Leste kondekora Padre João Felgueiras iha tinan 2002, ho grau Grand Collar, nu'udar rekoñesimentu ba nia dedikasaun no kontribuisaun ba Timor-Leste. Portantu, Padre João Felgueiras termina ninia jornada moris iha mundu ne'e, ho idade 105, iha loron 3 fulan Jullu tinan 2026, iha Klínika DMC Dili. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.